Ethandekayo ifumene indawo entliziyweni yam. Ndandohlula ndindodwa futhi sengekho ngokundizive ndinyanzelekile. Ndithi hayi mama phatha sawubhatala ngethi igama lenkosi. Oh bathandekayo sesifikile. Sesifikile eJerusalem. Bengelithi igama lenkosi. Elithi izwi lenkosi. Ipasika yokuqala bathandekayo eke yaqala uba khona ezantsi emhlabeni. Abangcwele bebevuya bethokoza ngethi igama lenkosi ngoba bephuma kwelo lizwe besiya kwizwe lesithembiso elibaleka amasi nobusi. Bengelithi igama lenkosi bayiqokolela yonke isiliva negolide behlabelela beqovile umphako bewenzile ngelithi igama lenkosi bahamba indlela bathandekayo. Kwafika into embi ngoku kwangenelela isono bathi befikile kwelo lizwe ngethi igama lenkosi kwamana kubingelelwa ngoku abaenjoya amasi nobusi umane mzuzu namzuzu kuyobingelelwa ngoku ngelithi igama likaJesu kanti bekumele kumandi bekumele sienjoya ubusi nobisi ngelithi igama likaJesu. Haleluya! Eyadlula lo mnini kuthiwa bona bebengakholwa bebelila bona ngokuThixo efikile watshabalisa bonke kusukela kwizukulu lenkosi ngeligama lenkosi ojobo lenkomo babelila bebuhlungu bengethi igama lenkosi zajika izinto. Haleluya, haleluya, amen. Layenza isiganeko ngesiganeko lade lavakala ilizwi elaliphuma entlango lisithi ilungiselele inkosi indlela sefile inkosi elithi igama likaJesu wafika bathandekayo ongazelwanga njengathi. Haleluya, wafika ongazelwanga njengathi, wafika ezantsi emhlabeni wayigazi nenyama kodwa phakathi bathandekayo yayikhona into ekhuluma noJehova elithi igama likaJesu. Haleluya, ngalesiva kuthiwa nanku hambe phezu kwamanzi ngoba yayikhona into engaphakathi eyimane ifuna ukugqabhuka elithi igama likaJesu. Haleluya, yafika le mini, yafika le pasika elithi igama likaJesu. Haleluya, emane bethetha abantu bethi zisindise nawe yayingenayo yayikhona into ebinomsindisa kodwa kayikhona ijoba ebekumele yenziwe. Haleluya, elithi igama likaJesu. Oh bathandekayo, masifundeni izwi lenkosi. Haleluya, masifundeni izwi lenkosi. Bathi kaLuka chapter 3 verse 46. Amen. Haleluya. Verse 46. Well. Wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu. Wathi, Well. Bawo, ngiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Amen. Baba Athandaze ngethi igama lenkosi. Haleluya. likaThixo ngethi igama lenkosi. Kuthiwa inkosi yadanduluka ngelizwi yathi, amen, ndiyawunikela ngokumoya wam. Ngethi igama lenkosi. Ndithe ndiyifunda, bathandekayo, izwi likaThixo, kwakhona umntu bendiba noko benoyenza inkonzo yethu nguYesu, ngoba wangqinela nguThixo, wathi kuSathana, "Sathana, umgqalile na umkhonzi wam?" Ngethi igama lenkosi, ngoba yena kanabani, ngoba yena akanasono. Ngethi igama lenkosi, yena uyandoyika, bathandekayo. Kodwa yayimohluko phakathi, amen, koJobhi noYesu. Wathi uThixo kuSathane, "Ungawuchukumisi umoya." Ngethi igama lenkosi, nangona elungile, bathandekayo, nangona engenasono, kodwa yayikhona indawo ezamphika uThixo ake ufike emoyeni, ulingile enyameni nasebantwaneni, angathi uYesu yinkosi. Ngelithi igama lenkosi, kodwa kawufike emphefumleni, wanexhala uThixo, wane-limit ayenzayo, kodwa kunyana wakhe zange ibe khona i-limit. Engelithi igama lenkosi, wavula. Engelithi igama lenkosi, yazi ndiye ndibukela pha ezimuvini, xa befuna uthetha inyani, bathandekayo, baye bakuhlalise kuzwe nenalithi, ususwe iinzipho, uskinwe alive. Ngethi igama lenkosi, bechukumisa inyama yakho, befuna uthi uthethe inyani ongafuni uyithetha, ngenxa yokuthanda ubomi bakho nawe uyithethe inyani. Engethi igama lenkosi, ngoba le nto itsho esikhumbeni. Kodwa uYesu yena, ngenxa yezela into enye, ngelithi igama lenkosi, ngoba, bathandeka, into ebuhlungu eyenzeka eKanana, wayethi umbingeleli eyobingelela izono zabantu, abe naye eyobingelela ezakhe. Engelithi igama lenkosi, kodwa wafika umbingeleli, engelithi igama lenkosi, ephethe yona isibingelelo sokugqibela phambi kwalelizwi, kuthiwa lakrazuka ikhuselo naso isibingelelo. Le nto yayithetha ukuthi akuphinde ezantsi emhlabeni kubuye kuphinde kubingelelwe ngokukhona ofikileyo. Elithi igama lenkosi, yemye endaweni engcwele, ethi igama lenkosi, ayomnikela umphefumulo wethu yakhe ngenxa yethu. Haleluya! Ithi usithi apha efunda, uthi, "Awumoyiki ke ngoku uThixo nawe?" Ngelithi igama likeJesu, sencame konke, wanikela konke, awumoyiki uThixo na? Engelithi igama lenkosi, ngoba ukoyika uThixo, bathandekayo, ubulumko. Ngelithi igama likaJesu, niyamlibala uThixo lowavula umhlaba, abantu bephila, waphila uvala. Ngelithi igama likaJesu, awumoyiki umntu onjalo na? Haleluya! Ekushumayele kangaka, bathandekayo, kuthiwa nouza wabamcima uThixo, abantu bebukele. Amoyiki uThixo, ngethi igama lenkosi, owanikela umoya wakhe ngenxa yakho nangenxa yam? Ngethi igama lenkosi, seluthandaza, tamjabula amehlo.